Kolam dalam ikan, yes. Di dalam baliho, caranya tak sama dengan menggoda suami orang. Sara. Eh, nu sara kene. Nonoq, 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 nonoq. Bugak, bugak, bugak. Oh, sip. Dapat Siti ni kenal kau. Sama Ayu. Kita joget. Di Siti ni nu baharan ke ni. Siti. Masuk, masuk, Raja Sawer, masuk. Lokasi pengadang. Eh, kule, minum air. anak sarang. Oh, gula aren, gula aren. Gula aren, gula aren. Cek. Cek, sah. Wah, gaya ni. Sarah. Sarah. Ya, nih. Bareng dilanjut malik. Jam pira? Yo, kerja dua, yuk. Ulang, ulang, ulang. Dengan ngebang wah ni bareng malik. Beli ngebang, beli. Hei. Mohon perhatian pada saudara Fadli. Kadang ke bawah tadi. Harap ke bawah taring, mbe taoq untuk berdiri. Lalu sembahyang dulu. Belen selalu sembahyang dulu. Nah, bejoraq-joraq juga batu meh begini, nah. Durian kembeq darah riwe muan cendah ni dah. Oke guys, selamat siang. Hari ini kita live di apa? Inyau. Di Pengadang. Tentang kunyi, oh, live dulu sedikit. Ayo. Eh, batur kedat. Lebay. Oh, isi peng, mana peng? Yuk. Halo guys, jelo ni ite live leq desa, leq Pengadang. Ni lo jengkul. Mak kengkus. Ini. Ni peng, main ni peng. Pasti si Jen malah leq begawe lemah ni, Jen ni gawe tao, Jen ni. Hai, sabani-bani mah. Ane, sagene nyawer ni kemilai, Jen ni. Tidak mainan. Ane, ente juluk lalu bagaimana, Jen? Ente, baru julak kita. Jangan ada. Belain Tasya main. Sapu dia. Ganti sapu, Bang. Cara mangan dulu milu. Lebih mangan. Awan yang membuat kecil minum. Aku gicak minum bareng blacklist. Ah, naik di HD. Ke warung anakku. Ane mbe uleq ngembun anak malik sekeci. Aoq. Kelalu julu gaya sama, kelalu mangan ni mula. Wah, aneh deh. Kelalu ju anak. Iya, dan